Kerlang parani lukuro kebang jorawana nengnai ti kaham sanoi tongo abono chongmari Swkang bo kok rukha amchani MDC Utpal dabborma tabo asmai tangmani kongno tui Samung Tang Jakha raja chaya tui tongnai MDC Utpal dabborma hai huni saka angtini belaikhona khakchangjak obochini thungmung eba khlaimung bai Kerlang parao puila Samung Tangui tongmani chongmari jorao kamini boro ano kaini mane simi sanka aborok ungkha nengnai ti kaham te lama kotor bo saka tradar motha bai thamthayo solar panel rukha namung tuini jenggal no kasuna bagai chini puila malemong o jenggal no tuino kok salemong ulo boro mungsa laisima kri ki chuba chuklaika Kerlang parao kaisa solar panel eba sal buram parao te kaisa khagrasa solar panel rujaka hunai shawai khanaraka te lama ni kongno tui bo saka jeng main lama ni bagai proposal rohoka angkoi tukhlayo Tripura Sarkar belaikhona dakti no okongno tui nangmani Samung tangnai hinai sawi khanaraka te MDC te bo saka o jago te kaisa project ni Samung belaikhona paithaga tangoi tongo tamukhe kisa technical kok ni bagai tabo jorao launch khlai manya jengkhe khlayo abobo belaikhona dakti na lokorong ni bagai forjang hinai saka paithaga ha bubagara no hambai reka hai hinai saka bano o platform reka abon bisungte ang borong ni bagai Samung tangani chance manai tongo Kerlang parani lukuro o Samung no belaikhona hambai reka Bureau Report Nogba TV Anono hambai belai belaikhona Tang plaisa kaiton no hambai mario sengchini habuba granobo mohai platform ano dimani bagai chini boro lukuro no bai mungsa kaijan ang belaikhona khatong thobotini tam nihin ba an initiative ba chini initiative bai mo kol no puila sang Samung khlaijak mani 11 Maharanipur Telamura constituency mo kelrang para orne simi romdi 3 kilometers rognai 3.5 kilometers rognai PWD road lama belakheno hamya bu nang sakbai tong sijak ang oja phaipru election campaign ni bagi bora ano mungsa sangya kaini no sano haisi abonga tei temo lama no hamdirani lama ni no boseng already proposal rohorjak ang khaklaya bo dakti nangi thanai tei hingangke ang belai khena chini trader no hambai mario tam ni hin mang bor bai thangi koklam salaimani logi no borok mo amchoini problem no siwi unu gok sungyawi immediately borok mo tuina sanction khlairi mani bagi oro simia tekhe jaga tui tongo jagawo tui available fia ba jagawo kita problem ni bagi mia mono bosung as early as possible repair khlai tirani sun byabostha khlai the scale rango simia entire 11 Maharanipur Telamura constituency especially holodia BCO nonosora tograsora BCO tei atra mora BCO tei belai khina bialo tong baksa jaga tui kicha phose kri nukhna mia bo hai chini takuk song chini bukuk song lama ka sulai bane tui ni bagi so tui rinani na chini first and most top priority tong oma ai dam seng to emne kosto tonglai ta agge tabo oma to ko 20-30 বছর লাই তো এমনে দুই ক্রিমা কষ্ট মষ্ট থাঙ্গাই গাতিব তলাও লামসংমান নাঙো এমন কষ্ট তংলাই ওখাই তাবো ত্রিপুরা মথানি মহারাজানি নেতৃত্বে হইতে সারনি 2000 ও কম উৎপল সার ন তাবো MDC ন ব Swkang সায়াকছে o tei bai lama simi dorkar nanglai tongo eman ei fagunal para kosto onglai tongo ingkai lama bo chajagja ingkai tei ni lama bo ekdom durgam bolte bane kosto ingkai burchuk to thangmaya gati bo omhai tonglai kosto ingkai tui to kongnan bo thangmaya brao bone bagai si sar oko MDC no sakha tak nin fast dimanan khub khakchang ungkha যত না হামবাই পারানো সার কক সাকাও তাবো ফার্স্ট অমতে ইনখলাই তো যে ব্রখানসে পাতি টাংনানো খুব কাহামনো হাই হিনলাই খাতা ব্রাও আসেন